Hi everyone, good morning. Welcome back to my channel, Kiri Vlogs. Lapen pini ya video akon tena bang ke tum thumbnail title klang benda chini po. Pini bang ta pini li thoughts tame harit an kame klem dami nasi nangla non pini same nang tum phan nampi klang bon po. Lapen adim please setame nampi klang bon po lapen pini li tum ki klem kidam setame nang tum phan nampi klang pon lapola si ki cheng ben ki nangla non lapen skip non lang thornon lalu te chini po kosan son ma lapen kupi ma so video long nasi cái tranh mình kia ăn lang thor non lapen ke chini po asa vlogs abang asi share it ha kadu ko we apan stame anso se mane a prank ke pili duni fan lapen cholo lo kadu ko we nanga support na tum an fan stame ninga klong pen kachoro pilo lapen ke subscribe klang tum stame subscribe po si ning thelo lapen ke chirap dun bombo si ning thelo nasi kadu ko wes nang support bomon lapen il same unan pen daily content ke bani fan boy pon po lapen mesen content ke bani fan si nili me chisik pon pola si na supporting nan jo non bang ke rit nang le ro mat arve jang jo nang me pigan arve jang do mat klem ke lang jo men du lo chata bin mat jo aviu lang tha guys nang me pigan jo ho la ke milan lo jo Pini Klem je dem bang jo arleng pikan jo ula parai lo me tang lap yo so ke tang sai de lo tu bang ya manon ni tum ke do na tu bang ke pini Klem ya are karhi lahai bun bhera ke thore dil thing pia beng hai ong lo langan momot